Tere sõbrad! Täna proovin ma kehastuda Suzuki spetsialistiks. Ja pean küll saladuskatel ütlema, et ega ma seda väga ei ole. Aga õnneks Suzukil ei ole väga palju erinevaid mudeleid. Ja mul on ka isiklik kokkupuude olemas sellised toreda autoga nagu Suzuki Swift, mis on selline multifilmilik, pisikene ja on aga osutunud väga töökindlaks, mida ma saan täitsa nii-öelda oma kogemusele põhinedes öelda. Ja kui nüüd Swiftist rääkida, siis juba varsti jõuame selle autoni ka siin, mis siin kõrval on nimelt, siis natukene suurem versioon on SX4, mida, kuna ma ei ole Suzuki spetsialist, siis ma ei tea täpselt, millal seda tootma hakati, aga ka umbes siin ikka mõnedki aastat tagasi. Ja mis nägi ka välja selline natukene multifilmilik ja tore ja väike auto, aga kuna nüüd hiljem, või ütleme siis hiljuti, on tekkinud veel selline autoklass, mis on kusagil sellise linnamaasturi ja pisikese auto vahel ja mis on osutunud väga edukaks, siis Suzuki otsustas, et vaja on nüüd SX4-le ka kruvida natuke sentimeetreid juurde ja pani siis asjale nimeks S-Cross. See ongi siis see sama auto siin ja nimi on siin ikka vist endiselt SX4 ka, aga ta on siis suurem ja tegelikult päris uus mudel. Ja samuti pean ma ka veel seda ütlema, et seda saadet ette valmistades või seda autot võttes ja selle peale mõeldes, ma olin ka sellises raskes olukorras, sest et tegelikult tundus mulle, et tegemist oli ikka maailma ühe kõige igavama autoga ja mida siis sellest üldse rääkida. Ehk kui tavaliselt autosaadet vaatab ju oletatavasti ikkagi, noh ütleme pehmelt, autohuviline kodanik, siis on suur tõenäosus, et Suzuki S-Cross ei ole kindlasti see auto, mis peaks huvitama sellises tõelist autohuvilist. Ja samal ajal, kui te ei ole tõeline autohuviline ja olete lihtsalt mingil põhjusel inimene, kes tahaks seda autot osta, siis ta peab juba ette teadma, et ta tahab seda saadet vaadata. Ühesõnaga, võt selline segane mõttekäik tähendaski seda, et ma nagu ei osanudki sellesse masinasse mingit pidi suhtuda. Aga ega kõik autot ei peagi muidugi maailmas olema ju punast värvi, ütleme siis nii. Ja tegelikult nagu selgus, teeb S-Cross oma asja päris hästi. Et kui nüüd proovida siin mingit sellist igavat ja asjalikku juttu rääkida, ta on läinud suuremaks kui SX4. SX4 oli 2,5 meetrit teljevahe. S-Cross on nüüd 10 sentimeetrit pikemaks. Ja mis seal salata, et see masin tegelikult on üleüldse väga suur. Ja ma olin väga üllatunud ausalt öeldes, et tehes tagaluuki lahti, siis vaatab siit vastu täiesti arvestatava suurusega pakiruum. Kui mind mälu ei peta, oli see 430 liitrit, mida on näiteks tunduvalt rohkem kui neid Mazda 3-l, mida me iljuti vaatasime. Ja see on müstiline, et see siia ära mahub, aga mahub. Ja kui istmed alla keerata, siis tuleb muidugi liitreid juurde. Palju, seda ma täpselt ei tea, aga päris palju. Ja kui teha kohustuslik tagaistmele istumise katse, siis saab teada, et siin on ruumi ausaltades päris palju. Ma ei ole küll ka päris selline mitme meetri pikkuna, aga no lakke ei ulata pea küll eriti ja kõik on väga hästi. Siia mahub ära 3 inimest ja iste on ka selline täiesti okei. Ja mis on tore, et on olemas ilmavõtmete sisseminek. Pulti ei pea taskust võtma ja vajutada ainult nuppu ja asi töötab. See peaks olema siis varustustasemetelt olema kindlasti GLX-il, mis on siis meil tippvarustus siin praegu hetkel. Ja ka GL Plus varustus täiesti seda sisaldab. Võibolla isegi sisaldab mõni teine varustus ka. Ja külje pealt, kui siin nüüd veel vaadata sellise pilguga, et autoklassile kohaselt on sellises dekoratiivsus siia lisatud, et kui see masin oleks ka teist värvi, siis ausalt öeldes ei saa ju öelda, et ta sellises paha välja näeb. Võibolla mitte nii lennukas nagu mõned pisemalt Suzukid, aga täitsa kabe. Ja muidugi on ka clearance vägagi arvestatavalt kõrge ikkagi. 19 sentimeetrit peaks olema igati okei, et esimese künka otsa nagu kinni ei jää. Ja nina juurde tagasi jõudes peab ka ütlema, et see on üks ilusamaid kohti ilmselt, kus seda autot vaadata. Eriti niimoodi suhteliselt madalalt eest. Ja konkreetsel varustusel on ka Peak Xenon tuled ja ka LED päevasõidu tuled, mis tekitavad ikkagi sellise agressiivisema ja kifti näo nendele suurtele kopsikutele, mis siin on. Ja nagu kogu auto on suhteliselt lihtne, on ka mootorite valik suhteliselt lihtne. Valida on 1,6 või siis 1,6 vahel. Üks on bensiinimootor, teine on diiselmootor. Ja
erinevus on ainult väände momentis, kus juures, et hobujõude on ka mõlemal 120 ehk siis 88 kilovatti ja väänab bensiinimootor 156 newtonmeetriga ja diisel see eest 320. Nii et igal juhul no tasuks ilmselt eelistada, kes nüüd vähegi tahab siit ikkagi sellist pisikest kiirenduspauku ka saada, siis ilmselt eelistada diislit olgugi, et andmetelt ja paperi peal nii kummaline kui see ka pole, vähemalt sajani peaks bensiinimootor paremini minema. Ja nii nagu sai ilma võtit puudutamata sisse, saab ka täpselt panna auto ilma võtit puudutamata käima, mis on väga tore. Aga muus osas, noh, mis siin sees nüüd siis öelda? Plastmassi on siin palju, mis ei ole võibolla muidugi imelik, aga noh, ega ta nüüd midagi erakordselt ei ole. Ja kui vaadata ka sellist viimistuskvaliteeti, siis kuidagi on näha, et mingi paneel on siin natuke kõrgemal kui mingi teine paneel. Ja noh, kuidas see asi nüüd sellisele off-roadile ajamöödudes vastu peab, eks seda ei oska keegi alguses öelda. Iste on tegelikult mugav, aga kuidagi jälle niisugune kummalise võitu. Võibolla mul selg lihtsalt sellise kummalise profiiliga, et ma olen siin sees kuidagi niimoodi längus, et tahaks nagu seda ristselja tuge saada rohkem või see, mis siin inimesel kusagil turja ja kannikate vahel on, et seda kohta nagu ei vajuta see iste ja vajuta see sisse niimoodi ja siis see rool samamoodi, kui iste panna kõige madalamasse asendisse, kus ta tegelikult praegu on, ta on suhteliselt kõrgel, siis rooliga on selline lugu, et kui tahaks nagu seda rooli saada see rohkem niimoodi sülle või kuidagi mugavamalt, siis see rool katab ära kõik need mõõdikute ülemised servad, et ma ei teagi, ta on mõeldud nagu selliste teissuguste kehaehitustega kodanike jaoks ilmselt. Olgu, et rooli saab reguleerida nagu ikka siin igas suunas ja noh, ka rooli enda kohta ei saa midagi alb öelda, suhteliselt selline suur ja nuppe on siin palju, kõik on mugav. Aga jah, ei leia ma sellist head asendit. No, keskkonsooli peale vaadates muidugi tabab võibolla vanemaid kodanike selline äratundmisrõõm, sest need näidikud on siin ju pärit täpselt kusagilt aastast 60, 70 või 80, kui olid sellised luminofoor kassaaparaadid ja eratuskellad ja need samad näidikud on nüüd kolinud siia autosse. Ja tegelikult meie piirkonnas ei saagi siia mingit muud sorti ekraani, et kui tahaks sellist moodsat puute ekraanilist lahendust, siis seda võtta pole. Aga vaatamata sellele luminofoorile saab siia külge panna ikkagi telefoni. Täiesti Bluetooth toimib, A2TP toimib. Nüüd võivad ka rõõmustada need autofännid, kes praegu kardavad, et ma räägin nüüd tund aega, kuidas telefoni siia ühendada ja kuidas see käib. Sellest ma ei räägi, sest see tegelikult võtab umbes tund aega. Selleks tuleb manuaal välja võtta, aga see on võimalik. Ja noh, see kliima osa samamoodi on siin tegelikult päris korralik oma sisult, olgu kui, et ta näeb välja selline lakooniline kaks tsooni. Ja kõik nagu töötub kenasti, et sellist asja kohtab siin sees ka kui see iga sammul, et tegelikult on siin kõik olemas. Ei saa nagu otseselt öelda, et midagi oleks siin nagu halvasti. Kõik asjad on sellised lihtsad, võibolla natukene vanaaegsed, võibolla sellise väikse kiiksuga, aga töötavad. Rooli peale vaadates on siin ka, eks ole näha, et kruis on täiesti olemas. Kõik nupud saab raadiot kuulata, saab volüümi liigutada ja need telefoni nupud on käivad nagu teist pidi, et mina ei ole veel seda enne sellist lahendust näinud. Võibolla see on minu probleem, aga see on päris selline huvitav, et alguses ma nagu vajutasin neid nuppe ja ei saanud aru, no miks nad nüüd ei liigu, et kas peab veel kõvemini vajutama, aga tegelikult tuleb neid nuppe hoopis tükkis tõmmata. Et kui enda poole tõmmata, siis juhtub midagi. Me istume hetkel nagu näha siis automaatkastiga või täpne olles variaatorkastiga versioonis ja mille arvelt on siin ka kokku hoitud, et need tulukesed, mis näitavad, mis asendisse me selle käigu kangi siis parasti tõmbame, seda me tegelikult rohkem ei näe, kui me peame siin enam-vähem arvama, sest et siin ei põle midagi nagu enamasti, mis autotel põleb. Ja muidugi käigukangi juures nende lampide puudumine hoopiski treenib seda, et ei pea vaatama seda kätt, mis käiku vahetab, vaid hoopis vaatame parem näidikuid, sest siin on kenasti näha, kus asendis käigukang on. Muidugi ma pean tunnistama, et ma ei ole harjunud vaatama siia samal ajal, kui ma seda liigutan. Noh, istme soojendused olemas kenasti kaheastmelised, hea koha peal ka, kohe klõpsti sisse. Ja keskelt allapoole vaadates on siin siis veel mõned nupud ja need on selle auto ilmselt üks huvitavam ja kõige erakordsem omadus, kui siin on midagi erakordselt neli vedu. Ja neli vedu ei ole siin siis ainult selline
puhas automaatika otsustab, mida teha ja mõnikord veab ja mõnikord ei vea. Sellises igapäeva asendis on ta jah, auto peal ja see auto tähendab seda, et esirattad veavad ja tagasild on ühendatud kuiva siduriga, mida siis omakorda ohjab elektroonika. Ja režiimide vahel saab siin valida, siin on tegelikult siis noh, ütleme, kaks sellist lisarežiimi, üks on lumi ja muda, mis juba nagu teeb selle ütleme siis siduri ühendamise juba mõnes mõttes nii-öelda kergekäelisemaks selle elektroonikale, et hoiab rohkem tagasilda järgi. Ja teine on siis sport. Noh, ma ei teagi, miks sellisel autol üldse on režiim sport, aga kui mingil põhjusel peaks tahtma taga proovida kurvis kahe ratta peal sõita, siis ta ilmselt oskab kuidagi seda veduga nende kahe ratta peal hoida, kui see sportrežiim on sees. Ja siis lisaks sellele automaatikale on võimalik siin ka täiesti vajutada nuppu lock, mis on siin külje peal. Ja sellisel juhul vähemalt öeldakse tootja poolt, et lukustatakse see vedu siis täiesti ära nende kõikide nelja ratta vahel. Me ei ole läinud sellega tõsi kuskile männikule või karjääri või sohu nüüd proovima, kas see ka nii on, aga tasub igal juhul uskuda, et tegemist on sellise korraliku neli veoga, kes ikka tõesti tahab minna rasketesse oludesse, siis ta selle masinaga jõuab väga kaugele ennem, kui talle järgi tuleb sõita. Ja no näiteks erinevalt Teslast, kui keegi peaks kaaluma, et kas võtta see masin või võtta hoopis Tesla, siis näiteks siin on ikkagi võimalik käetugi mõnusalt lahti teha, panna siia sisse igasuguseid asju väga palju, muide see panipaik on siin väga sügav. Ja muidugi saab ka nagu ikka siis kõikidel autodel enamikul seda mõnusalt siia ette liigutada ja ausalt öeldes tegelikult tunneb ennast siin päris hästi, kui see istme osakonnaga ära harjuda. Ja ausalt öeldes pole ka sõidus nüüd midagi väga erakordselt öelda. Kõik on kuidagi normaalne. Ehk siis vedrustus on muidugi selline natukene jäiga poole, samas üldsegi mitte liiga jäik. Juhtimise osas samamoodi rool on ka raske poole natukene, aga kaugeltki mitte liiga kerge ja liiga raske. Suht okei. Ja isegi olgugi, et on seest selline plastmassines võiks arvata, et müriseb palju, aga minu arvates ei mürise sellise autoklassi kohta üldse palju, et vaata, et siin vähemgi kui teised jaapanlased, mis isegi kallimad on. Nii et ka nagu midagi halba ei oska öelda. Küll maanteel sõites, kui on selline sirgem ja pikem lõik või tee, siis see rool naljakalt ei tule ise nagu keskele tagasi või kuidas seda nagu sõnastada on isegi nagu raske. Ehk et kui ta natuke keerata, siis ta kipub nagu jääma siin asendesse, et ma olen nagu harjunud sellega, et kuidagi rool ise otsib selle väga õige sirge koha, aga siin nagu jääb see rool natuke sellisesse asendisse, kus seda keerad. Võibolla siis see peabki niimoodi olema. Muidugi kui raadio siin keerata nüüd suhteliselt põhja, siis need plastmassid kohati ka lisavad oma väikese nüansis ja helikvaliteeti. Variaatorkasti puhul käike ei pea muidugi vahetama, või käike tegelikult ei olegi, kui päris aus olla. Aga kes tõesti tahab ennast ikkagi ka siin tunda rallisõitjana, siis see võimalus on tegelikult olemas, et kui panna valits M-tähega režiimi, mis just kui peaks manuaali teesklema, siis isegi rooli peal on miinus ja pluss märk. Olgugi, et nad nagu teist pidi kui tavaliselt on vist olnud või ma ei ole lihtsalt ammunud aga harjunud. Igal juhul läheb just nimelt parema käe alt olev labad siis käigu ülespoole ja vasakäsi paneb ta allapoole. Ja noh, tekitab ta sellise täiesti käikude fiilingu ja vahetab neid päris ruttu, kui mingil põhjusel peaks seda vaja olema teha. Küll aga loomulikult ilmselt sellise auto puhul huvitab eelkõige selle potentsiaalset ostjate ökonoomsus. Ja siin kohal ei ole need näitajad halvad. Tehase näitajad nüüd iga üks minna vaatama, need on ka väga head. Maantel lubatakse siin bensumootorile kusagile 5 liitri kanti ja linnas liitri võrra umbes rohkem. Noh, tegelikkuses nagu ikka päris sellist numbrit ei tule, aga ma proovisin sõita nii manuaali kui siis selle sama variaatori versiooniga. Variaator peaks isegi olema ökonoomsem spekkide järgi, aga mingil põhjusel minul tundus täpselt vastupidi. Ehk manuaaliga sain ma linnas täitsa normaalselt sõites, noh, kergelt võib-olla ökosõitu tehes, 6,7 liitrit, pole ju paha tulemus 1,6 bensuka kohta vabalt hingav, eks ole. Ja maantel, noh, seda 5 liitrit tuleb ilmselt meelitada, aga sain küll sellise 6 liitri kanti. Nii et täiesti öko. Ja CVT ehk variaatori koha pealt just bensukulule mulle tundub, et paneb põntsu see
variaatori selline pöörete aldis olemus, et kui vähegi siin vajutada pedaali, siis kipub see variaator kohe esimese hooga siis mitte nagu lihtsalt kiirendama, aga kohe pöördeid suurendama. Et kui tavalisel automaadil just kui ikkagi käik on mingil määral fikseeritud, siis siin väiksemgi vajutus kohe tõstab pöördeid ja mulle tundub, et kütusekulule paneb see väikese põntsu. Olgugi, et praegu ma nüüd panin selle kütusekulu just nulli siin sellise ühtlase kulgemise pealt ja oleme siin natukene tiirutanud ja keerutanud 5,6 liitrit, 5,5, et ausalt öeldes tundub, et kui mootor on soe, siis see kütusekulu võib-olla tõesti hiilibki sinna, kuhu lubatud. Aga muidugi külma mootoriga samuti siin linnas proovides sõita ikkagi panete näiteks kusagilt sealt Järve Selverist auto käima ja sõidate kesklinna ja siis on keskmine kulu ikka 10 tänase ilmaga. Nii et eks need on need bensumootori võlud. Ja diisel on liitri võrra veel ökonoomsem, mittegi siis enam üldse nii palju, eks ole, et kui vanasti ikka tundus, et diisla on kohe üli ökovill ja bensumootor võtab palju, siis nüüd enam see nii pidi pole. Aga räägime ennem hindade juurde jõudmist ka sellest, kuidas see auto siis liigub, olgugi, et siin vist sellist terminit liigub ja üldse, no seda ei ole sellest kohan üldse kasutada, sest see tõenäoliselt selle auto ostjate ei huvita. Aga noh, pissime ikkagi OBD porti mõõdiku ja vajutasin ka pedaali põhja ja vaatasime, kuidas läheb. Lähebki täpselt nii nagu lubatud. Ehk et bensiinimootorile öeldakse, et 11 sekundi kandis peaks olema see 100 käes ja umbes nii oligi 10 poolega tuli ta ühel juhul lausa. Keerasin nina teistpidi, siis oli vist tuul vastu või mingi muu asi ja siis tuli 11 pool. Nii et sinna kanti küll, aga sellel mootoril muidugi sellist nagu sitkust ei ole, et ta tahab saada pööret. Ta on küll see sama 1,6 mootor, mis on bensiinimootor on siis Suzuki enda toodang, mis on ka SX4-al ja ka Swift Sportil on sama mootor. Olgu, et Swift Sportil on see mootor siis paremas tuuningus, ütleme nii, et jõudu tuleb rohkem. Ja noh, konkreetne mootor tahab ka ikka saada pööret, aga isegi siis ta on selline, no võibolla ma ei hakka selle koha pealt osas mingid hinnangud andma. Ta liigutab seda autot tegelikult täpselt nii, nagu ta peabki liigutama, aga praegu oli ka kuulda, et siin variaatoriga, no nii kui natukene gaasi vajutad rohkem, siis see variaatoriga jõurab kõvasti ja ka mootori jõurab kõvasti, et kui ma ennem mainisin, et auto on sees suhteliselt vaikne, veere müra suhtes mulle vähem nii tundub, siis mootor tegelikult teeb siin päris sellest paraja tundamist, kui vähegi pööret anda. Diisli kohadest kahjuks ei õnnestunud sellist päris mõõtmist teha, sest lihtsalt ei olnud ühtki diislit sõitmiseks võtta, et oleks muidu täitsa huvitav olnud vaadata, et kas tõesti see 320 newtoniga mootor, mis on muideks Fiati toodang siis, et kas see tõesti liigutab seda autot 100 kilometrini aeglasemalt nagu paperi peal oli kirjas. Ja kui nüüd keegi arvab, et selle masinaga saab kohe neliveo puhul minna ralliradadele ja sõita 200-ga lukustatud neliveoga, siis tuleb ikka väike pettumus valmistada, sest et rallit tuleb sõita täpselt kuni 60 kilometrise kiiruseni. Peale seda siis nelivedu klõpsab ennast tagasi sinna autoresiimi, lumi ja muda. Nii et kihutada lukustatud neliveoga päris ei saa. Ja hinnad. Kahtlemata on selle auto puhul hind väga oluline argument, sest see hind ei ole üldse suur. Siin muidugi sõltub nüüd varustusest ja nagu ta ikka, eks ole, on ju mingi vahemik. Seda on saadaval siis ka kahe silla või ühe silla veolisena. Aga 18,500 on see, millest algab see GL varustus. GL plus oli isegi nüüd, kui ma ei eksi nendes täpseltes markeeringutes. Ja GLX-i eest, millega me praegu sõidame, tuleb natukene juurde maksta. No igal juhul jääb see hind sinna, vaata, et alla 20,000, kui me räägime bensiinimootoriga masinatest. Dieselmootor lisab päris palju sellele hinnale, nii et siin jah, võib nüüd vaielda, kas on mõtet ja kas tasub seda ilmselt, kui raha on nagu peamine argument, siis diisla kasuks on raske otsustada, et siin hinna vahe kipub olema 3,5-4 tuhat, mida on ju päris palju, et seda tagasi sõita, no selleks peab ikka palju sõitma. Aga no nagu ma ka saate alguses ütlesin, ma ei ole Suzuki spetsialist ja ega ma üldse ei ole väga muidugi sellise segmendi spetsialist, aga noh, vaat ei peagi olema spetsialist, et nõu anda, et iga üks võib midagi arvata ja põhimõtteliselt arvangi ma seda, et nii palju kui vaadata üldse ringi, mis toimub sellistes autoklassides ja hindades, siis tundub mulle küll, et selles masinas on varustust ja sellest asja nagu selle raha eest väga palju. Ehk et võib-olla laus ongi kõige paremini, et
et kas üldse on olemas sellises hinnaklassis autot, eks ole, millel on korralik siis täiesti lukustuv nelivedu, mis ei näe üldse kole välja, eks ole, mis teeb kõik asju väga hästi, mis seal juures on ka öko ja mahutab palju, eks ole. Nii et kui lugeda nagu kõik sellised ausates igavad omadused kokku, siis tegelikult tuleb sellest masinast selline täiesti korralik asi, umbes nii nagu keegi käiks tööl, keda ta kunagi märka, aga ühel päeval antakse talle näiteks Nobeli preemia või midagi sellist, et täpselt selline auto. Ja ilmselt, kui nagu ma saate alguses ütlesin, ilmselt autofänn seda saadet võibolla ei taha vaadata, aga kui te ikkagi vaatate seda saate lõpuni ja teid autos huvitavad ja te teate, et teil on ema või isa või vend või tuttav või sõber, kes üldse, keda autod ei huvita, aga kes just nimelt võibolla tahakski sellist mitte huvitavat, aga korraliku masinat, kes ei ela võibolla linnas ka, kes müttab kusagil soodes või kuskil mujal, siis tasub seda masinat veel täiesti soovitada. Miks mitte? Sellise raha eest väga okei neliveoline asi.